for 20 years of my life. Ndithe laa friend ndayimitha phana enkonzweni yaphana kwatata uThetha, umfundisi uThetha, nomama uThetha, ndammitha phana. Sasikhonza sonke phana, kumnandi, sathandana phana from enkonzweni. Ewe ke zasinetha ke ezomhlaba, samane sitshitshiliza sithi singapha, sithi sibuyele enkonzweni sibe sitshitshiliza singapha, njalo njalo. So yindlela ke ebesiyihamba ke sobabini ke noViyo kwaZisikhapu, sithi singapha sibe singapha. Ewe impilo ngoba kaloku iyasixikixa, so size saphela ke sa-understanda nestrato ezi ndithetha ngazo. Kodwa sasidibene entsindisweni, sisindiswe gqithi sobabini simthanda uThixo, simhlonipha uThixo. Not that ke xa sisestratweni asimhloniphi, but kufika ukuthi yeyi uThixo akududule uthi uyowa estratweni nantsika. Ayikuba yinto oyifunayo, awuyiplenanga, but imeko yokuphila ikwenza ulahlekele estratweni. But ke ngoku xa ndibona ukulahlekela estratweni sendimdala kangaka, hayi ayisekho kulahleka. uThixo uyokufundisa izinto kwaphana estratweni. Xa sufika ube dume estratweni, ufike ube ukhamisele estratweni, fika ukhawuleze uqokelelo kwa